Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Tóile aijja 9 tarík August 2021. Tóile aijja ehónor ziyán news eriya, yían de asé Rohingya Right Team ottu publish óibo. Tóile foila cúrur mazé ziyán news eriya, yían de asé, tóile 33 bosór furaiyé de 88, 1988, zibá niki Bormar mazé revolution cúru óil, tóile 33 bosór furaiyé de yadgari hísafe Bormar public ókkole de asé, fura world ore de asé, tóile eight finger mani añcthowa oñl tuliyóre duniyaire de asé dahái diyé, de asé Bormar decítta hoddé tará revolution gorí zane, tará de asé hókolla lori zane, ar de asé sóiyi time loiyóre, sóiyi wokto loiyóre, tará de asé military ókkolor against or mazé fight gorédde, fight goríyo zane de, yíanore duniyaire dahái diyé. Tóile hísafe zibá campaign soler, tóile ibár mazé fura world or leader ókkol beggúne de asé Bormar public or support or mazé aiccé. Tóile er bútore foila cúrur mazé zibá Amerikar Secretary of State Antony Blinken, ibár torfóttu hoódde ki, "Today we remember," añára aijja de asé yadgari gorír de 88 pro democracy movement, zibá democracy lla buli fight goijjíl de, zibá Bormar e de asé 1988-or e de asé zibá revolution goijjé, tóile foila cúrur mazé 8 tarík August or mazé Mandalay town ottu school fuain ókkole de asé cúru goijjíl de din ibáre de asé fura world or leader ókkole yadgari hísafe tará de asé solidarity daháiye Bormar public or fúañti. Er bútore tóile zibá Antony Blinken ibár torfóttu direct hoódde ki, "The United States continue to support," en hoiye, añára support goríyum, "continue to support those in Burma calling for their human rights and fundamental freedom to be respect and democracy firi aibolla, ar fura de asé Bormar decítta ókkolor fura hukuk, right ókkol, basic right ókkol, fundamental right ókkol zendilla mari goijjé beggúnore wapes faibolla Amerika hoódde ítara fully toiyar asé de, yíanore de asé Amerikar government ottu aijja de asé solidarity óiyore daháiye. Yar bade zaiyóre Britishor zibá Bormar mazé asé de ambassador, tóile ibár torfóttu statement nelaiyóre hoódde ki, "We remember 88 generation," zibá 88-or mazé Bormar democracy lla yáttu 33 bosór age de asé fight goijjíl decítta ókkole, tóile ibáre añára yadgari hísafe añára monot raikkí, Bormar public or fúañti revolution or mazé añára full support gorí zair, en hoiyóre tará de asé statement nelaiyóre hoi daháiye. Tóile endilla aró human right organization ókkol, fúañti fúañti Rohingyar activist ókkol, Rohingyar de asé specialist ókkol, Rohingyar leader ókkol, Rohingyar organization ókkol beggúnor torfóttu fully de asé 88 generation or zibá niki yadgari hísafe Bormat ehón soledde uprising zibá niki fight revolution ibár mazé Bormar public or fúañti Rohingya community asé de yíanore fully solidarity daháiyore Rohingya koum o Bormar decítta ókkolor fúañti, Bormar public ókkolor fúañti, Bormar decítta ókkolor fúañti, ese Bormar decítta hísafe nizottu right asé, nizottu hók asé, nizor woton, nizor decóre basaibálla, military ttu basaibálla hísafe Rohingya community yó fully de asé Burmese people or fúañti solidarity óiyore de asé, fully de asé campaign goríyore yadgari din hísafe solidarity daháiye de yíanore de asé, kisimor kisimor system loiyore, tóile endilla daháiye de yíanore de asé, hár ekkán news or mazé yó publish goijjé aijja. Tóile yar bade zaiyóre ehónor time ot hár ekkán revolution or mazé Bormar public or fúañti añára Rohingya community yó así, Rohingya somaj ó así, Rohingyar society yó así, Rohingyar youth ókkol ó añára Bormar public or fúañti así. Ese Bormar decítta hísafe añárattu right asé, hók asé, furafuri Bormar zedukkún decítta ókkol asé, ethnic group buli hoó, minority buli hoó, aksoriyot, akoliyot, beggúnor fúañti añára miliyóre hande han milai, áte át milaiyóre ham goríbolla, añára ese Rohingya hísafe, Bormar decítta hísafe añárattu hók asé, añára furafuri de asé, añára ham gorí zaibolla toiyar en hoiyóre Rohingya community ttu hár uggwá protest buli hoó, stand up iya buli hoó, rally buli hoó, march buli hoó, ze honó zagar mazé fully support goríyore zadde, yíanore de asé clear goríyore dahá giyé. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, "During the 88 uprisings, Rohingya were with you all together during the Spring Revolutions. Rohingya are still with, Rohingya ókkole 88 or mazé yó de asé revolution goijjé, ehóno añára fúañti gorí zair. Bormar cántilla, Bormar torkilla, Bormar sóiyi democracylla. Tóile yián clear. Ese Rohingya hísafe añára to, añára yó yiánor mazé fully de asé ham gorí zair. Tóile endilla oinno oinno de asé human right organization ókkol ar expert ókkol Bormar uore de asé analysis goré de endilla activist ókkol beggúnor torfóttu 88 generationor de asé yadgari hísafe, de asé ziba 8 Agostoré beggúne yadgari goijjé de yiánoré de asé foitto newsor mazé aiccé. Tóile yar bade zaiyére ziyán news eriya Bormar public ókkolor torfóttu foila cúrur mazé hoói de hái onoráre, Bormar public ókkolor torfóttu, Bormar Generation Z youth generation ókkolor torfóttu ziba ASEANor special kuzuli envoy de asé Bormalla buliyóre banai diyé. Tóile íbaré tará de asé añára no mani. Kiyólla ASEANe fottí ekkán Bormar hamor uore tará felzar, tará muúntu yó de asé ziba Brunair de asé Erwin ziba niki Fahim Yusuf asé, íte de asé mustakbelot ó bála ham goríbo de endilla honó lokkón dahá no zar, symptom dahá no zar buli hoi Bormar Generation Z ottu de asé clear gorí hoi de hái. Yar bade yó Bormar Wana Molweng íte de asé hoódde news mediar mazé ASEANor ziba niki boitók soilla ibáttu íte hoódde special envoy ziba Bormalla buli kuzuli banai diyé, tóile íte zodi Bormat aiyé de óile, tóile international community ar de asé United Nationor Secretary Generalor direct order óiye de ASEANor ziba kuzuli special envoy banai diyé, ítare Brunei Deputy Foreign Minister Erwan Fahim Yusuf ítare clear gorí hoi diyé de, Bormar mazé zaiyóre, Bormar hár community loiyóre, miliyóre, ham goríyóre, ar ASEANor fañssán ze program, fañssán ze niki acá ókkol diyé, iínoré fura implementation goríbolla. Tóile ehón soledde human right violation iínoré bon goríbolla, manúic ókkol murder gorér, manúic ókkol lussani gorér, zane lussani gorér, ziyól marer, iín bon goríbolla, sóiyi democracy firi aibolla, ze niki ASEANottu, Jakartattu fañssán point dil, iínoré implementation goríbolla, tóile Secretary Generalottu, Kulasa Magar de asé Tuare Mucuk, ziba niki Antonio Guterres asé, ítar torfóttu clear gorí hoi de háiye. Hare ASEANor Deputy Foreign Ministers Brunei Darussalamor de asé Erwan Fahim bin Yusufore de asé clear gorí hoi de háiye endilla international communityttu barbar gorí aroz goijjé de ki hámaka tottu iínoré furafuri mukammal gorá foribó, hár community loi National Unity Government buli hoó, CRPH buli hoó, ar de asé beggúnor loi miliyóre, tarár loi dialogue gorí, hotá hoiyóre, uggwá peaceful solution, durable solution buli hoó. Endilla gorí aní diya foribó, en hoiyóre de asé direct. Tóile yiánor zoriya, Wana Molwenge hoódde ki zodi Bormat aiyé de óile yó ASEANor delegation, tóile ASEANor de asé appoint zodi aiyé de óile, kuzule, tóile tarár loiyóre hotá hoi faribó. Kintu fañs pointor ze implementation yiánoré tará de asé ki goijjé? Ítara yiánor uore de asé honó hotá abas no tuler. Tóile etolla Bormat zodi aiyé de óile yó hámaka yiánoré furafuri implementation óde endilla systemor uore gorí zaibolla buli de asé yián request goijjé. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, yián de asé Bangladecor Foreign Minister Doctor A K Abdul Momin. Bangladesh Foreign Minister Doctor A K Abdul Mominor torfóttu aijja by the ASEAN Dhaka Committee, ASEAN olla Dhaka Committee torfóttu, Bangladecor committee torfóttu tará de asé virtual meeting or mazé, tarár ze video conference or meeting or mazé direct demand goijjé de ki member state of Association of Southeast Asia Nation, ASEAN, intervene in the Rohingya issue and the help their repatriation to Myanmar. Bormar mazé wapesilla. Tóile Bangladecor foreign minister e hoódde ki, 2017 óite e foijjonto Arkanor zobinot hóde, ehóno hóde maramari no soler, tóile manúic no kéla nizar Bormai. Yáte hóde maramari no soler. Hóde manúic kiyá no nizar? Manúic hóde no nizanor mani ki? Hámaka taráttu manúic loi za foribó, Bangladecottu Rohingya refugee ókkol loi za foribó. For the last 4 years, mani goto 4 bosóror bútore, there is no violence. Ére honó hóde in the Rakhine State yet. Ehónor time ot hóde honó violence no ór, honó displacement nai. Tóile Myanmar return to their homes mostly because of fear of the, tóile hóde Bangladece dorot asé, manúic ín hóde Bormai no zait fare. Etolla Ehón to Bormar mazé maramari no sole, Arkan state or mazé, hóde Rakhine state or mazé ehón violence nai, tóile manúic kiyá no nizargói, manúic nizagói foribó. Hámaka, yíanolla bóli Doctor Muminor torfóttu directly de asé, zibá niki The Auctions of the 54, 54 baror ASEAN Day, ASEAN or de asé din hísabe organize goijjé de ASEAN Dhaka Committee, ASEAN Dhaka Committee r de asé Doctor Muminor torfóttu, añára de asé ham goríyore, muúntu hámaka Rohingya refugee wapes decót zagói fare de endilla añárattu torika system nelai aní ham goríyore tarare foóñsai don zorurot óiye bóliyore de asé, tarare safe repatriation gorí faribólla añárattu zoldi ham gorí za foribó. ASEAN or regional, atefacor dec ókkol zin asé beggúnottu miliyore en hoiyé. UN e the AA administrates punishment for COVID rules violators under the. Tóile zibá niki Bormar Arkan state or Mogor de asé zibá Union League of Arkans and Arkan Army, ULA, Union League of Arkan, Arkan Army. Tóile tarár torfóttu Arkanor zobinot COVID law re, coronavirus or zibá niki kanun banai diyé, ibáre ze tará no maner, tarár uore action lodde, er zibá siyasoti justice olla, insaf olla ham gorédde team asé, ítara Ratidong, Butidong, Moundo, Saitwe zaga inor mazé tará action lodde, tará endilla action plan soledde, yíanore de asé news or mazé aiccé. COVID-19 or rule ore ze tará no maner, tóile bout kiyóttu positive or. The United League of Arkan and Arkan Army have jointly issued a statement urging the people. Tóile tará dini team or torfóttu public or hañsé announcement gorónor bade yó, tóile Arkanor mazé ehón AA loiyóre, AA r de asé siyasoti party zibá asé, Union League for Arkan, ar de asé AA, ítara fura Arkanore ítara control ot. Tóile Arkanor zobinot zeduggún de asé ehón insaf, adol bade de asé endilla army ókkol in, Arkan Army hoódde inore public e manedde, military r ehón honó bolbola nai. Fura Arkanor mazé tarár de asé power, tarár hókumot. Tóile yíantu recently Arkan Army de Mogor torfóttu barbar de asé Borma koumore tará de asé one no tháriba de Rohingya koum Mog loi Bormar military loi uggúa no tháriyo. Tóile tará uggúa ói óiyore bútore bútore Rohingya koum hótom gorí tará fura Arkanore dohól goríbolla tará endilla master plan loiyóre, pre plan loi ham gorédde, yíanore buzá foribó. Tóile yíantu recently Mogor party r torfóttu diyan óite tinnán statement. Tiniyánor mazé Borma koumore Arkan state ottu neeli zaibo óilla tará direct announcement. Borma koumor dec no, tuáñrar dec no, tuáñra Bormar decot zogói, yián Rakhine state, yián Rakhine Prene, Rakhine nenge tituen goríbolla, añára Rakhine ókkole de asé ham gorídde, añára Rakhine ókkolor hókumot solibó de eçé, Rakhine ókkolor power solibó de, Rakhine sára eçé honó kiyór eçé power no solibó, en hoiyóre tará barbar announcement gorí. Tóile ehón tarár insaf, adalot, de asé, endilla hókumot, endilla farar elakar de asé administrator ókkol, ócoro mu ókkol, in beggún tará de asé, tarár control ot táa foribó. Ar Bormar military r zodi under or mazé honó ócoro muye zodi ham gorédde óile, ítarare AA dóri loi zai, tarare hótom gorí di félaibo. Yián AA clear gorí hoi di félaiye. Tóile hísafe Arkan state or full power tarár átot, Arkan state tarár átot, Arkan state or tará de asé, zendilla tará faisala de, endilla mana foribó, Arkan state ot táke de óile, tóile yián AA de ULA r torfóttu direct announcement. Rohingya koum ebar nizore nize báfi so, tará hondilla goríyore zar.